E schéine gudden Owend, hei ass de Steeseler Fernseh mat der Emissioun 231 um 6 Dezember 2016. Wéi fonctionnéiert eng Gemeng? Dat ass eisen éischte Beitrag fir haut. Wéi fonctionnéiert eng Gemeng? Dëser Fro ass d'Gemengenadministratioun zesumme mam Schäffen a Gemengerot nogaangen, andeem se deenen interesséierte Bierger, déi sech am Conseilssall afonnt haten, déi verschidden Servicer wéi de Service forestier oder d'Recette communale an awer och de Populatiounsbüro erkläert hunn. Och iwwert déi verschidde Gemengereglementer huet de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein Erklärunge ginn. An an der Gemeng, do dréit de Buergermeeschter de Fändel selwer an do gesäit een och vill besser, wat gemaach ginn ass, wat konkret geleescht ginn ass fir de Bierger, am Interesse vum Bierger, ewéi wann een all Dag muss bei Texter sëtzen an déi kucken an der Dunkelkammer, fir eppes fir d'Vollek ze maachen. Voilà, elo vun den Uraufgaben, dat ass emol virun allem fir den Ordre public ze suergen, Ordre public, dass alles gutt funktionéiert, dass. Esou wéineg wéi méiglech Reiwereie kommen, dass fir d'Sécherheet gesuergt gëtt, dass fir Kultur gesuergt gëtt am Kader vun de Gesetzer. An d'Autonomie communale iwwregens, déi fonctionnéiert am Kader vun de Gesetzer. Autonomie, dat heescht Selbstverwaltung. D'Gemenge si selbstständeg, herno komme mer nach drop, ënnert der Reserve, dass verschidden Akte vun de Gemengen, dass déi mussen approuvéiert ginn, se kënne suspendéiert ginn. D'Akte vun de Gemengen duerch iwwergeuerdent Organer, sief dat den Innenminister oder esouguer de Grand-Duc, dee kann Akte vun der Gemeng suspendéieren oder annuléieren esouguer. Wat ganz wichteg ass op der Gemeng, dat ass d'Aménagement communal. D'Aménagement communal, dat ass, wéi geet d'Bebauung vir hei zu Lëtzebuerg. Steesel ass amgaang och elo e Bebauungsplang ze maachen. Wéi loosse mer déi entwéckelen? Wat Dir wësst, dass eis Pilieren hei zu Steesel déi sinn, fir emol virun allem am ländleche Charakter ze bleiwen, fir do ze, fir dat ze stabiliséieren, net fir eng Gemeng ze ginn, déi verstädtert ass mat Héichhaiser an esou weider, dass mer dat schéin gemütlech, harmonesch maachen, och am Aklang mat den anere Gemenge ronderëmmer. Duerfir hu mer och déi interkommunal Konventioun vun deene 5 Gemenge vu Steesel bis op Miersch, Steesel, Walfer, Steesel, Lorentzweiler, Lëntgen, Miersch, wou mer ëmmer erëm nees kucke fir gemeinsam Aarbecht ze maachen, och laut dem Principe de subsidiarité, fir déi Plazen do ze maachen, wou se am beschte gemaach sinn. Dat heescht, wa se an der Gemeng besser gemaach ginn, da maache mer se do, a wa se interkommunal respektiv regional besser gemaach ginn, da ginn, da maache mer se um regionalen respektiv um interkommunalen Plang. Wéi gesot, dat ass emol dat, de ländleche Charakter bäibehalen, keng Extensioun vum Bauperimeter, verdichten, vernënfteg verdichten am Intérieur vum Perimeter an awer och derfir ze suergen, sur le vue, au vu vun der demographescher Entwécklung, fir genuch Terrain ze reservéieren, fir öffentlech Infrastrukturen ze implantéieren, déi gesetzlech och virgeschriwwen sinn an déi och d'Fonctionnement vun der Gemeng infrastrukturell, organisatoresch kënne fonctionnéiere loossen. All Joers am Hierscht ass den Dag vum Bam an et gëtt all Kéiers eng nei Plaz gesicht fir deenen Neigebuerenen aus der Gemeng e Beemchen ze planzen. An dëst Joer gouf och eng nei Spillplaz a Betrib geholl. Léif Kanner, Elteren a Grousselteren, Madame Presidentin vun der Harmonie. De Bam ass e wichtege Spender vun Oxygène op eiser Welt an et ass erwisen, dass eng Eech vun 150 Joer ongeféier 5 Tonnen CO2 eliminéiert aus der Atmosphär an en Hektar Bësch, dee gutt ënnerhalen ass, méi wéi 10 Tonne pro Joer. Dat sinn erstaunlech Zuelen a verlaangt eis all eise Respekt of virum Bam, e Respekt, dee mer op déi kommend Generatiounen iwwerdroe sollen. Dat soll eis Flicht sinn, fir och weider eng gesond Ëmwelt ze erhalen. Bei de Germane war et esouguer ënnert de Lannen, wou Versammlungen an d'Geriicht ofgehale gouf. Hei zu Lëtzebuerg, zu Pëtscht, net wäit vun der Kierch, do steet nach eng Lann vun zwéi Meter 20 Duerchmiesser a si gëtt op 250 bis 300 Joer geschat. D'Lannebléie sinn och als Téi bei Erkältunge säit éiwegen Zäite bekannt a beléift. Dëst Joer leie mer also ganz richteg, well hei op der Spillplaz hannendrun ginn och Lanne geplanzt, déi de Kanner am Summer solle Schied spenden. An et soll jo och en Treffpunkt ginn fir jonk Mammen oder och jonk Bomie mat hire Kanner oder Enkelkanner. Kolleeginnen a Kollege vum Schäffen a vum Gemengerot, Dir Dammen an Dir Hären, Merci der Harmonie, Madame Presidentin, fir den, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, Merci, Madame Presidentin vun der Harmonie, a Merci och un d'Musikanten an Musikanten fir de musikaleschen Encadrement vun dëser Manifestatioun. Eng Manifestatioun, wat eng Traditioun hei an der Gemeng ass. Mir hunn dat 1994 iwwer de Syndicat d'initiative mat der Gemeng alafe gelooss. Dat ass natierlech eppes, wat et scho virdru ginn ass. Ech denken do zréck, no dat erfuer elo, wéi ech, wéi mer gekuckt hunn, wéi mer Aarbechten zu Steesel um Napoleonshütt gemaach hunn, datt och déi Zäit schonn, uganks 19. Joerhonnert, Beem geplanzt gi sinn, bei Geleeënheet wa gréisser Perséin oder Kanner vu gréisser Perséinlechkeeten op d'Welt komm sinn, ewéi zum Beispill de Roi de Rome, Fils vum Napoleon, ass de Steesel a Form vun engem Trikorn, vun engem dräieckegen Hutt, och e klenge Bosquet ageluecht ginn, fir ëmmer erëm nees un déi, op dat Evenement hinzeweisen. Dat ass, wéi gesot, och eppes, wat mer elo erëm eng Kéier nees festgestallt hunn. Mir hunn och elo mussen do erëm nees aus Sécherheetsgrënn e puer Beem ewechmaachen, déi awer selbstverständlech erëm nees ersat ginn. Sou wéi dat och hei elo dëst Joer geschitt ass. Ech kommen herno nach kuerz dorobber zrëck. D'Presidentin vum Syndicat d'initiative huet op d'Symbolik vum Bam higewisen, op den ökologesche Wäert vum Bam an der Ëmwelt, op d'Wuesse vum Bam, op de Gebrauch vum Holz an dees nach méi. Ech wëll awer och nach drop hiweisen, dass mir domadde wëllen, wa mer de Kanner haut kollektiv mat engem Bam wëllen, dass mer se wëllkomm heeschen hei op der Welt, wou se heihinner komm sinn, si sinn am Laf vum leschte Joer gebuer, da wënsche mir hinnen och domadden, dass se solle wuessen an mat allem Erfolleg vum Bam, mat allen Verästelungen, mat alle Schwieregkeeten, déi se kënnen am Liewen do begéinen, dass se awer och déi gutt iwwerstinn an dass se déi kënnen meeschteren. Dat ass eise Wonsch, dee mer haut och un hir Adress ausdrécken. Mer hunn och haut vun der Geleeënheet profitéiert, fir elo déi kleng Spillplaz hei a Betrib ze huelen, wou mer scho laang amgaang sinn drun ze schaffen an déi mer awer elo kënne fräiginn. Nodeem dass all Sécherheetsmoossnamen, awer och all Sécherheetsmoossnamen do geholl ginn, déi dat kënnt eventuell duerstellen. Si ass och gutt situéiert, géing ech soen. Si ass ganz wichteg hei an deem Quartier, an deem nei ugeluetene Quartier. Si ass net mattendran, mä si ass nobäi. Si ass och net, si stéiert d'Leit net ronderëmmer. An duerfir ass se a mengen Aen, an eisen Aen, ganz gutt placéiert hei, fir och d'Leit zesummenzebréngen. Dat och, huet d'Presidentin gesot, déi sech nach net esou kennen, mä déi awer och da kënnen hei zesummekommen, fir sech kennen ze léieren. Och dat ass. passt an de kulturelle Kader vun eiser Gemeng hei eran, fir hei och erëm nees méi Gesellegkeet ze schafen ënner de Kanner, tëschent de Kanner an tëschent deenen Erwuessenen. Fir op d'Spillplaz, fir do ze soen, fir dat nach kuerz drop anzegouen, do stungen och e puer Beem, déi mer hu mussen ewechmaachen aus Sécherheetsgrënn. Dat huet d'Creos gemaach. D'Creos huet och all Sécherheetsmoossnamen hei mat ausgeholl, mat der AIB. An ech géing och vun der Geleeënheet profitéieren, fir alleguer deene Servicer, déi hei dru geschafft hunn, villmools Merci ze soen fir déi flott Anlag, déi se do gemat hunn, mat deene mannigfalt, mat deene villseitege Spiller, mat deene villeraartege Spiller, déi do ugeluecht ginn a wou d'Kanner sech, wéi gesot, kënnen an aller Sécherheet dann kënnen austoben. Tour du Duerf. Och zu Steesel goufen déi Leit säitens de Gemengeverantwortleche mat engem klenge Kaddo honoréiert, déi bei dëser Aktioun matgemaach hunn, wou et drëm gaangen ass, esou vill wéi méiglech Kilometere mam Vëlo wärend der Aktioun ze fueren. Iech alleguer Merci déi komm sinn fir bei Geleeënheet vun der Éierung fir är Participatioun um Tour du Duerf. Ech hunn et ëmmer schwéier fir Tour du Duerf ze soen. Dat ass näischt, dat ass eppes Exzeptionelles am Kader vun der Sensibilisatiounscampagne och fir d'Mobilité douce. Mir wëssen, datt mer och zu Steesel hei eis asetzen a sensibiliséiere fir d'Mobilité douce, fir vum Individualverkéier ewech ze kommen, fir och am Sënn fir d'CO2-Emissiounen ze reduzéieren. Dëtt Joer war dat bei äis och selbstverständlech och erëm e Succès fir matzemaachen. Ginn och dervun aus, dass der och d'nächst Joer erëm derbäi sidd. Mee vergiesst awer net, dass tëschent dësem Joer an dem nächste Joer nach eng laang Zäit ass an dass der nach ëmmer vum Vëlo profitéiert. A wann der net wësst, wéini dass der sollt fueren, rufft mech un, ech huelen iech mat. Wa mer duerch den Dall hei fueren, der wësst, dass ech och vill Vëlo fueren, Zäit hunn, ganz flott. Ass net nëmmen fir an den öffentlichen Transport oder fir ze sensibiliséieren, mee awer och mécht een eppes fir seng Gesondheet. Mir maachen eppes fir d'Landschaft ze genéissen. Mee dat ass schonn eng ganz flott Aktivitéit. Dat och wann een zu e puer fiert, ass et ganz flott fir beieneen ze sinn, fir mateneen ze schnëssen an awer net ze vill. Dat ass net ëmmer ganz agreabel, zemol an de Bierger, wann ee keng Loft méi kritt, fir dat awer vill ze schwätzen. Voilà, Iech villmools Merci, dass Der matgemaat hutt an nach weider wäert matmaachen. A fir dat ze ënnersträichen, fir Iech Merci ze soen a fir dat, wat Der geleescht hutt, do unzëerkennen, wollte mer Iech och e klenge Kaddo ginn, e klenge Päckelchen, wou Der, wann Der eng Kéier e Platte kritt, dass Der dee kënnt flécken. Also ech kann esou vill Päckelcher hunn, wéi ech wëll, ech weess awer net, wéi et geet. De Kiermesconcert vun Hierschtdref, en Evenement wat net méi ewech ze denken ass aus dem kulturelle Liewe vun der Gemeng. An esou war et och dëst Joer fir d'zweet, wou de Concert an der Hierschtdrefer Kierch ofgehale gouf. Här Buergermeeschter, Här Deputéierten, Dir Dammen an Dir Hären aus dem Schäffen a Gemengerot, Här Paschtouer, Här Kontz Josy, Vertrieder vun der Union Grand-Duc Adolphe, Madame Presidentin vum Syndicat d'initiative, léif Musikantinnen a Musikanten, Här Éierendirigent, Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vun eiser Harmonie. Am Numm vun eiser Harmonie L'Echo de l'Alzette aus der Gemeng Steesel invitéieren ech Iech haut erëm op eise Kiermesconcert vun 2016. Fir d'éischt e Merci un den Här Paschtouer, deen eis ewéi dat lescht Joer d'Kierch fir eise Concert zur Verfügung gestallt huet. Kiermes feiere mir zu Lëtzebuerg. A ville Géigenden an Däitschland gëtt d'Kiermes Kirchweihfest genannt, esou dass mir eigentlech an der richteger Enceinte hei si fir eise Concert. Ewéi schonn dat lescht Joer fänke mir de Concert un mat enger Prestatioun vun der Jux, eise jonke Musikantinnen a Musikanten. Duerno spillt de groussen Ensemble. Béid Formatioune gi geleet vun eisem Chef, dem Marc Desorbé. Mir soe Merci alle Sponsoren, déi eis Museksstéck gestëft hunn. Mir soen awer och all deene Leit Merci, déi eis gëschter um Hämmelsmarsch, sief et finanziell ënnerstëtzt hunn an och mat engem gudde Maufel verwinnt hunn. Och fir déi Leit alleguerte Merci. An dann eisen zwéi Chauffere mat den Trakteren soen ech och villmools Merci, déi eis de ganzen Mëtteg duerch d'Duerf gefouert hunn. Mir soen och e grousse Merci eisem Buergermeeschter, dem Här Jean-Pierre Klein, deen d'Traditioun operecht erhalen huet an d'Kiermesham offréiert. Déi béid Schäffen, Fernand Marchetti a Marcel Oberweis, hu fir d'Ëmgeréits gesuergt. Merci och dësen zwee Hären. De Bouquet fir den Dirigent gëtt traditionell offréiert vum Salon Jean et Jeanne vun Heeschdref. Onse Chef Marc Desorbé huet mat senge Musikantinnen a Musikanten mat vill Asaz dëse Concert preparéiert. Hinnen duerfir e grousse Merci. D'Prestatioun vun de Musekstécker maache bei der Prestatioun eis jonk Leit selwer. D'Stécker vun eisem groussen Ensemble seet eise Vizepresident, de Guy Greiveldeng un. Ofschléissend invitéieren ech Iech nom Concert an eise Museksall an der Schoul hei niewendrun, ewéi scho virdru gesot, op Kiermes, Ham a Kuch. Ech soen Iech alleguerte Merci fir Äert Kommen a wënschen Iech e ganz flotte Concert. A mir fueren dann an eisem Programm virun mat dem Titel Einsamer Hirte, wat en Instrumentaltitel vum James Last ass, deem am Enregistrement mam rumänesche Panflüttespiller George Zamfir bekannt gouf. Léif Musikantinnen, léif Musikanten, mat hirem kompetenten an dynameschen Dirigent, Dir Dammen an Dir Hären, Kolleeginnen a Kolleege vum Schäffen a Gemengerot, léif Kiermesgäscht. Här Paschtouer, elo hat ech Iech bal vergiess, als Haushär hei, als Hausmeeschter. Villmools Merci nach eng Kéier och am Numm vun der Presidentin, dass Der d'Kierch zur Verfügung gestallt hutt, fir de Concert hei ze spillen. Bon, fir unzefänken emol fir d'Vertrieder vun der Union Grand-Duc Adolphe an Ärem Numm, am Numm vun der ganzer Gemeng, Félicitatiounen un d'Lauréaten fir déi laangjäreg Dingschter, déi se fir d'Harmonie, fir d'Musek fréier vun Heeschdref hei geleescht hunn. An ech géing och en Appell u se maachen, déi net méi derbäi sinn, déi awer dekoréiert gi sinn haut, déi geéiert gi sinn, fir erëm e klengen Effort ze maachen, och wa se net méi esou jonk sinn, fir erëm eng Kéier matzespillen a fir erëm eng Kéier mat an d'Rad ze kommen a fir de Corps vun der Musek hei ze verstäerken. Ech mengen, dat wär e gudden Exercice fir alleguer déi, déi nach gutt sinn an och nach d'Musek als hiren Hobby hunn, fir erëm eng Kéier unzesetzen, fir eng Kéier ze hëllefen. Voilà, nach eng Kéier Félicitatiounen un Iech allegueren fir déi ganz Dingschter, déi Der kultureller Animatioun hei zu Steesel an der Gemeng gemat hutt. Selbstverständlech awer och villmools Merci a Félicitatiounen un Dirigent mat de Musikanten, Musikanten a Solistinnen a Solisten, un d'Sängerin fir dee formidabele Concert. Déi Kiermesweekend ass gëschter erëm nees agelaut ginn mam Hämmelsmarsch, wou eng ganz flott Kiermesstëmmung geschafe ginn ass. Kënnt ee sech net virstellen, dass eng Kiermes wier, ouni dass eng Musek derbäi wär. An duerfir villmools Merci och fir dee gefällege Concert vun haut, deen do elo hei offréiert ginn ass vun Iech allegueren. Merci villmools, Här Paschtouer. Och nach eng Kéier Merci fir d'Kierch, déi zur Verfügung gestallt ginn ass. Der wësst, a wat fir engen Diskussiounen dass mer sinn, turbulenten Diskussiounen heiansdo iwwert d'Geschécker oder iwwert d'Besëtzverhältnisser vun der Kierch. D'nächst Joer si mer an enger anerer Situatioun. D'nächst Joer si mer e Schratt méi wäit, dann huet d'Musek oder d'Harmonie d'Optioun, fir entweder eriwwer an d'Maison relais ze kommen oder weiderhin hier an d'Kierch ze kommen. Ech géing fannen, dass dat hei awer e formidabele Kader ass, fir e Concert ze spillen, fir e gudde Concert ze spillen. Och wa vläicht d'nächst Joer d'Besëtzverhältnisser méi kloer sinn, déi se jo amgaange sinn ze léisen, mee mir wäerte jo och eens ginn, well dat hei ass erëm eng Kéier dee beschte Bewäis, dee beschte Bewäis, dass dat Kulturellt an dat Kultuellt sech gutt zesummeliewe léisst. Ech mengen, esou fuere mer weider. Mir suerge jo derfir a mir si jo op deem Wee, dass d'Kierch am Duerf bleift. Dat war d'Emissioun fir haut. Mir gesinn ons enker erëm virun de Feierdeeg, an zwar den 19 Dezember. Bis dohinner wënschen ech alles Gutt a Merci fir d'Nokucken.